Oranž, frontman kapely Elan, je hostem Radiožurnálu. Vítejte ve studiu, dobrý den. Ahojte všetci. Říkám si, kdy jste naposledy složil nějakou pěknou muziku? Ja. To je ťažká otázka, to už bolo asi dosť dávno. Myslím, že posledná pieseň, čo som urobil, bolo Kurník Šopa. Čo to bolo? Je to třeba, mě jenom zajímá, jestli je to třeba otázka měsíců, nebo otázka... Měsíců určitě, no. To jasné. A je ještě to pnutí, že si tak jako člověk občas přehraje v hlavě nějakou melodii, nebo že mu v hlavě něco vznikne, nebo musí přijít chlap, přinést takový text, aby se Jožovi Rážovi chtělo napsat hudbu? No tak já se vám přiznám, že já jsem není žádný skladatel, žádný autor, já jsem v životě pesničku do šuflíka nespravil. Já... Keď je už 3 mesiace po vypršaní zmluvy a už rozriešil aké pokuty a tak vtedy si sadnem a rýchlo niečo napíšem, aby niečo bolo, ale ja som není taký autor, že by som písal, to vôbec ne. A kdy ste videl nejaký text, na ktorý sa vám vyloženie chtelo psát? Niečo opravdu dobrého? Tak taký mám teraz od Borisa Filana, jeden a ten hodlám spraviť a ten má hlavný titul, že Nedráždite Raža bosou nohou. Když jsem se ptala na ty texty v kapele, moc by mě zajímalo, jaké to vlastně u vás v kapele je, protože Pavol Jursa, který pro Elan napsal výrazné texty jako Si kočka nebo Živých nás nedostanu, říká, že Boris Filan nasadil pro Elan tu laťku tak vysoko, že málo kdo prošel a jak teď cituji, sítem kapelovej burzy. Ano. To znamená, že to zkoušeli mnozí, přinesli text, teď ta kapela si na to sedla a řekla ne. Takhle to fungovalo? No tak hlavně u nás v kapele od začátku máme velmi demokratický systém anonymného hlasování o všetkom a to se týká i tvorby, takže my keď jsme išli robiť platňu, tak každý priniesol to, čo si myslel, že by sa malo nahrávať. Potom to všetci vypočuli, ohodnotili a anonymne odhlasovali, čo sa bude robiť. To znamená, a to platilo aj o textoch. Papírové hlasovanie. Áno, áno, presne, fakt? Anonymné, absolútne. Takže nikdy nemôže dojsť nejakému nepričetnému alebo nespravodlivému rozhodnutiu. No a to isté platí aj o textoch a pravda je, že Boris Filan, ten naozaj je jeden z najlepších textárov na svete a proste nasadil takú laťku, že k nemu už niekto veľmi ťažko pristúpi. Pavol Jursa říká, že nejvíc ho inspirujete vy. Konkrétně vaše rozhovory o všem a o ničem v kuchyni u horkého čaje. Tam bych se pozastavila u dvou faktů. Hlavně rozhovory o všem a o ničem. Jak to tak vypadá? Prostě to přijede za vámi nebo vy za ním a tak si tam... Ano, on přijde ku mně, navarím mu čaj a sedíme a len tak plácame o čomkoľvek, čo nás napadne. Ale väčšinou nakoniec riešime nejaké vážne životné problémy. No a stáva sa to veľmi zriedka, ale vždy, keď sa to stane, tak po určitom čase, po 2-3 týždňoch prinese 2-3 vynikajúce pesničky ako navrch. Uh-huh. Pak mě tam zarazil ten horký čaj ešte. Protože ja teď nevím, jestli je to rockerská image, ale s vámi se pořád táhne ta sklenice whisky a ty kubánské rutníky, tak ten čaj mi tam najednou tak nějak nesedí. No, já jsem velký přítel čaju, dobrého čaju a čaj pijem normálně cez deň a večer pijem whisky. Když už jsme u Pavola Jursy, kolik má chlap jako vy dobrých přátel? Ej, to málo. Dalo by se to spočítat na prstech obou rukou nebo na jedné? Na jednej. Kolik má fanoušků, to si asi umím představit. Kolik má stalkerů? Takových těch lidí, kteří vyloženě, protože já to občas s různými známými lidmi řeším. Máte někoho, kdo na vás vyloženě visí a nemůžete se ho zbavit? Tak s tímto já mám obrovský problém už roky a proto ani nikam nechodím. Vůbec já do podniku ani nikam prostě nechodím, kde nemusím, lebo mě všade někdo najde a jo, že to je bomba, že sme sa stretli a musíme si vypiť a poď sa so mnou odfotiť a povedz niečo, máme do mobilu a ja neviem čo, Marčo. A ja musím, ja teda ako nemôžem povedať, že no, choď. Viete čo, choď. Ja musím byť slušný, ale to je jedno, aj keď poviem veľmi slušne, že prepáčte, ja mám tu na nejaké povinnosti a tak ďalej. Už on už je môj nepriateľ do smrti, lebo ja som ho proste odmietol. No ale nemôžete 100 000 ľudí denne prijať a všetko s nimi robiť, čo oni chcú, to proste nejde.
Takže ja preto nikam nechodím. Mě spíš zajímá, jestli jste někdy měl vyloženě nějakého stalkera, který vás obtěžoval, čekal na vás prostě před koncertem, před bytem a tak dále. Mám takých viacej. Niekoľko bolo takých šialených žien, ktoré naozaj proste nemali mieru a veľmi ťažko sa s tým bojuje, lebo jednu som dokonca oznámil na políciu, že ma prenasleduje, to boli roky. Všade postávala za domom, pri dome, pred ropou, všade a vnúcovala mi kľúče od bytu, že aby som sa keď nasťahoval a podobne. A tak som išiel na políciu, som im to vysvetlil, oni sa rehotali, si ju zavolali, ale nič neurobili a ona tiež nič. Teraz už je od nej pokoj nejakých pár mesiacov, takže dúfam, že to už zabudla. No ale zažil som s tým hrozné veci naozaj. Za rok bude mít kapela Elan 50 let. Chystáte řadu monster koncertů. Ony koncerty budou i teď, ale to je jiné turné. Vy říkáte, že za rok se budete loučit, že skončíte. Mě by zajímalo, jestli to je vážná proklamace, nebo jestli to je taková... Spousta kapel končila, jako je Elan, a pořád hrají. Já vím a nesouhlasím s tím. Já si myslím, že končí třeba v nejlepším. No, pak omlouvám se, jak poznám, protože to není jenom otázka pro Ela, to je otázka i pro mě, to je otázka pro lidi, kteří mají nějakou práci, kterou mají rádi. Kdy je to nejlepší? Kdy je člověk nejlepší? No, keď to cítí, že sa mu darí a že je šťastný s tým, čo robí, a vtedy treba zaradiť brzdu, že pozor, no, nebude to večne. No moment, ale nemá se v nejlepším pokračovat, když je člověk vlastně v nejlepším, to znamená, je na vrcholu sil, hraje mu to, zpívá mu to, lidi chodí na koncerty. Já vím, no, my to máme všetko tuty, nám naozaj, keď povieme, že prídeme hrať, tak príde 10 tisíce ľudí a všetko, a ľudia píšu a mailujú a všetko a milujú nás, to je pravda. No ale proste... Všetko má svoju cestu, svoj začiatok, svoj stred a svoj koniec a ja proste som rozhodnutý skončiť a na tomto nič nezmením. Neexistuje. 50 let na hudební scéně, to je slušné číslo. Jaké to je, když se člověk podívá na první fotky tehdy 14-leté kapely? No tak ja žijem podľa principu, že čo bolo, nebolo, takže ja nespomínam na nič takmer. Ja žijem pre tento okamih tu teraz a ešte 3 dní dopredu a tých spomienok je strašne veľa, za tých 50 rokov sa toho udialo, proste. No a tá kapela bola sympatická veľmi, keď sme to založili. Vy už o ní mluvíte v minulém čase, to skoro zní, ako kdyby ste sa už teď s tou kapelou rozloučil a vážne to myslel vážne v tom roce 2018. Tak to myslím určite vážne a tá kapela, tá už není tá, čo bývala, to bola iná zostava. Už niektorí členovia sú po svete rozlezení, jeden je v Amerike, druhý v Austrálii a tak ďalej, takže naozaj sa dá povedať, že to bola kapela, ale bola výborná, veľmi sympatická. Dokážete popsať, co sa za tých 50 let ve vaší branži zmienil? Ja? Tak to je zložité. To sa zmenilo, čo sa zmenilo na celom svete, no ale ono je to tak, zaujímavé, že... Mne zaujíma, jak to vnímáte vy? No ja myslím, že je to stále rovnaké, že voľa, kedy nám všetky prachy ukradli komunisti a teraz nám ich všetky zoberú kapitalisti, to je jediný rozdiel. Ja som si říkala, že třeba do toho odešli niektoré druhy médií, začalo sa hodne streamovať, začala sa prodávať muzika i iným spôsobom, než přes vlastne gramofonové desky a tak dále. Tohle nehraje vôbec žiadny vliv. No hraje, to je jasné, že s celým hudobným priemyslom to ide dolu vodou, že autorský zákon a to všetko, to vôbec sa nerešpektuje, neplatí to. A my veľmi ťažko zarábame peniaze z muzikou, lebo my keď ideme natočiť CDčko, tak to stojí nejaké prachy, natočíme ho a potom z neho predáme za prvé 3 dni to, čo predáme a potom to prevezmu piráti, majú 2 roky výborný kšeft, ale my už toho nič nemáme. Takže ťažko pokrieme náklady vôbec toho CDčka. No a čo sa týka hrania v médiách a na zábavách a tak, tak to je v katastrofálnom stave, že proste ťažko to platia tí ľudia. Takže my veľmi ťažko zarábame peniaze. Na koncerte niečo zarobíme, ale zase tam je problém, že náš koncert je strašne drahý, lebo to je 10 kamionov, aparatúry, 160 ľudí to stáva 3 dní a tak ďalej. Veľa personálu je okolo toho a naše honoráre tam nehrajú rolu.
Ale tam niečo zarobíme na koncerte, lebo väčšinou je to všetko vypredané a proste tí usporiadatelia vždy zarobia, lenže málo kto nás objedná, lebo sme hrozne drahí. Uh-huh. Vybral by ste si dneska niečo iného než muziku? Ste študent, vlastne absolvent psychológie. Áno. Vysokoškolák. Áno. Nemôžu sa vám s ničím svieřiť, že by sme to rozebrali teď, nastartovali druhou kariéru Jožora, že... No, tak s psychológiou ja som nikdy nič nerobil. Študoval som ju preto, lebo tú školu som vedel urobiť a my sme sa vtedy dohodli, že každý deň na nejako vysoko, aby sme nemuseli ísť na vojnu, lebo to by nastalo kapelu. Tak tú školu som spravil a nikdy som sa tomu nevenoval. Ale psychológia je dobrý vedný odbor, len nebola na moc vysokej úrovni, keď som ju aj študoval, takže... A ja ju v živote nejak moc nevyužívam, to, čo som sa na škole naučil, ale taký životný, normálny psycholog, to som určite. Vy říkáte, že na minulost moc nevzpomínáte, že žijete tím, co je teď, tady ve studiu, plus nějaké 2-3 dny dopředu. Předpokládám, tak. Že teď jste v Praze a když jste v Praze, máte nějaké mediální kolečko, rozhovory a tak dále. Je to tak? Ano. Ještě vás to baví? Pravdu? No pravda je taká, že populárna hudba bez popularity sa robiť nedá. Keby sa dala, tak ju tak robím. Ale sa to nedá, tak chodím po médiách a robím zo seba opicu a debila, ale ja to neznášam, ja popularitu neznášam. Mne to proste vadí. No ale byť na pódiu, delať tú muziku a poslúchať ten potlesk, to je bomba, to je jasné. To je bomba. Publikum milujem svoje, to je jasné, lebo ja kdekoľvek príde 10 tisíc, 30 tisíc ľudí, poviem plačte, tak plaču, poviem smejte sa, tak sa smejú. Všetko je výborné, to publikum milujem. A vymieňame si energie, ktoré sa ináč nedajú získať. To je krásny pocit. Ale proste tú popularitu, že ja nemôžem nikde ísť do krčmy, do obchodu, nikam, to je niečo hrozné. Vy ste říkal, že zmizíte. To skoro vypadá, ako kdyby ste chtěl opustiť Slovensko. A skutečne zmizet, aby ste měl klid, až bude po té 50. elán. Áno, áno, áno. To vám nepoviem, že kam zmizím a jak, no, ale... No, som sa chtěl zeptat, kde vás najdeme, aby sme... Ale isté je, že ma nenájdete, to je isté. No, ale zajímalo by mě, jestli to zmizení skutečně plánujete jaksi mimo Slovensko, anebo jestli se rozpustíte někde na Slovensku, v horách třeba, na východě. To ještě není jasné celkom. Není to jasné. Ne. A zmizíte, jakože prostě chcete mít klid a už nechcete, aby vás někdo rušil? Ano, ano, přesně, já chcem pokoj, já nechcem nič, s nikým nič. So svojou ženou, s pohárom whisky, s dobrou cigárou a nič viac. Jasně. A vůbec už žádná další činnost, jenom prostě... Nič. To znamená v podstatě seniorský věk. Ano. Já už nechcem robit nič, já jsem toľko v životě robil, že já už nemusím, fakt. Já jsem si právě říkala, jestli ještě máte nějaké pnutí, protože jsem se dívala kromě muziky na vaše koničky, na karate, na box, na závody v autech, motorku, tam už vlastně nic nebude. Ja som už zažil všetko na 3 životy a proste mám toho dosť naozaj. Závodenie na autách bola betelná zábava, len to bolo strašne drahé. A lietanie na lietadlách bolo tiež výborné a motorky to ani nehovorím. Ale jednoducho ja už to mám odžité. Ja chcem svätý pokoj, to je všetko. Ja nevěřím tomu, že človeku, ktorý vlastne má rád tenhle typ adrenalinové zábavy, má adrenalin na jevišti, rád si vyjede ještě teď na motorce, že by dlouho vydržel s tou whisky a s tím doutníkem v tom křesle. Zajímá mě vlastně, co vás rozruší, jako ještě, jestli je to dobrá knížka, nebo dobrá společnost, nebo jak dlouho člověk vydrží ten zenový klid? Já to vydržím kolkokoľvek, bez problémů, ale teda, čo má rozruší, alebo čo má vzruší, je dobrá knížka určitě. A dobrá spoločnosť, ale tej si ja užijem veľmi málo, lebo priateľov mám strašne málo. Uh-huh. Ešte sa vrátime k tomu mediálnímu kolečku. Ja som sa ptala, jestli vás tie rozhovory ešte baví. Vy ste říkal, že už ne. Je nieco, o čem by ste rád mluvil? Ešte? Viete, ja verím takému niekde z ďalekého východu učení, že tí, čo vedia, nehovoria. A preto ja hovorím málo. Tak jo, Jarda píše, Lucie, zeptejte se hosta, jestli stále ještě jezdí na motocyklu a pokud ano, tak na jakém? Tak posledná motorka, kterou jsem mal, byla Yamaha V-Max 1200, 145 koní, která vám išla utrhnout ruky, keď se tomu pridali. Už jsem ju predal kamarátovi nášmu
pomocnému manažerovi Vládkovi Moškovi, ale tá bude v Velanskom múzeu určite. Momentálne motorku nemám, ale ešte si rád zajazdím, len to mám zakázané od rodiny, samozrejme. No ale vaše pani, ktorá vás zná dobře a vlastne celá tá léta stojí veľmi vierne pri vás, tá asi ví, že se to nedá úplne zakázať. Říkajú, že už toho nechal. Tak, stejne ví, že na to sednete. Ona vie o mne všetko, úplne všetko a je to nenormálne zlatá osoba, geniálna. No a nedá sa nič robiť. Ona mi nič nevyčítá, nič nezakazuje, ale keď je zle, tak sa tak smutne pozrie z okna a ja už viem, že proste katastrofa. Jaký to vracíte? No tak starám sa o ňu, jak viem, jak môžem. Milujem ju a určite ju nikde neopustím, lebo je to najlepší človek, akého poznám na svete. Od června letošního roku má Elán turné, ale to velké turné 2018, 50 let a zároveň tedy okamžik, kdy Jožo Ráš chce opustit kapelu, tak to přijde až za rok. Bylo těžké to těch 50 let vydržet? Nebo to uteklo jako voda? No, uteklo to jako voda, to je pravda, ale ľahké to samozřejmě nebylo, no a to je naša hlavná devíza vlastně Elánu, že to vydržel, lebo s nami začínalo 200 kapel, tak ako my, a dneska už žiadnej nich ani vidu, ani slychu. A my sme to vydržali a v tom je vlastne naša kvalita, že my sme tí, čo to vydržali a preto sme najlepší. A to bola chuť dělat tú muziku, nebo proste vždycky je nejaký motiv, když si človek řekne, protože v té kapele mohou nastat různé ponorky, vztahy, proste neschody a tak dále. I úrazy mohou přijít konec koncu. Tak úrazy boli, ale ponorky žiadne, lebo my sme veľmi vždy fungovali psychohygienicky perfektne, že my sme veľa spolupracovali, robili sme muziku a to sa nám darilo, ale do súkromia sme sa nemiešali vzájomne, takže keď sme dohrali, tak sme sa rozišli a každý po svojom. No a tak nám to vydržalo tak dlho, že sme ponorku sme fakt nikdy nezažili. Bylo těžké se pro vás po tom úraze vrátit na jeviště ve smyslu asi ne zpívání, ale spíš třeba nějakého pohybu, orientace a tak dále? Pohybu určitě, já jsem se 2 roky učil chodit, jsem měl 5 operací nohy a doktory se furt pýtali, proč nechodím, já hovorím, však to vy musíte vědět. No a potom se zjistilo, že mám potrhané zadné väzy v koleni a oni to na 4 operáciách na to neprišli. A v Německu mi to zoperovali a odtedy jsem se naučil chodit. No a hneď, ak som sa naučil chodiť, tak som si kúpil o 100 koní silnejšiu motorku, jak tá, na ktorej som sa vyrúbal. No a potom sme začali hrať a bola letná a výborné. Bylo těžké se pro takového frajera, ke kterému se upínají pohledy tisíců, 100 000 fanoušků a faninek podívat znovu do zrcadla? Potom? Tak ľahké to nebolo, lebo ja som mal rozmatenú hlavu, keby nebolo vynikajúceho odborníka profesora Šteňa, ktorý ma dal dohromady, tak nežijem. Takže zanechalo to na mne stopy, no ale tak čo sa dá robiť? Život je ďalej. Jaké bude nové album Elán? O čem bude? O čem chtějí chlapi po 50 letech kariéry zpívat? Tak o živote, ako vždy. My sme vždy spievali o tom, čo žijeme. No a toto album musí byť bombové, lebo laťka je strašne vysoko a všetci čakajú, kedy už konečne spravíme niečo, aby nás mohli roznosiť. No ale my to nepustíme. Kým to nebude bomba, tak to nepustíme. Texty, muzika, už je to tak třeba aspoň na půl cesty? Vy jste říkal, že album bude na jaře 2018. Ano. No tak texty nejaké máme. Ponuka je obrovská. Všetci textári, čo tu žijú, tak chcú, aby sme robili ich texty, ale to není tak jednoduché. No ale máme niečo pohromadia a určite to spravíme. Kdybych o vás neslyšela a neznala vás dřív, tak bych řekla, že proti mne sedí skoro zenový mnich. Správne. Jaký z vás jde takový jako příjemný klid? A říkám si, no ale ten zenový mnich se musí něco proměnit, když nastoupí na jeviště a potřebuje prostě to rokové publikum nějakým způsobem rozjet. Je těžké sebrat tu energii na pódiu nebo stačí vzít prostě tu kytaru, podívat se na ty fanoušky a už to jde samo? No tak ono je to pravda, že je to dosť ťažké. Často sa stávalo, že som polomŕtvý vystupoval na pódium, lebo tie cesty boli ťažké. My sme hrávali aj 200-300 koncertov ročne. No ale keď sa postavíte pred tých ľudí a poviete ahoj a oni zrevú,
tak naraz dostanete niečo, že aha, to dve hodiny potom môžete makať jak neger a dáte im všetko, oni vám dajú tiež všetko. A potom zase odpadnete po mŕtva, ale ten koncert zvládnete perfektne, jasne, lebo tí ľudia vám dajú tú energiu na to. A tá droga, to vám nebude chybieť? To je ťažko povedať. Lebo je to droga, na ktorú som zvyknutý, to je bez debaty a som na nej závislý. Ale ja myslím, že ja som s tým vyrovnaný. Verím tomu, že to bude v poriadku. Ja som si říkala, že slovo luxus může mít mnoho různých podob, někdo si představuje nějaké parádní auto a tak dále, každý to máme někde jinde. Co je pro vás luxus? Pre mňa luxus je dobrý vzťah, úprimný. Noví ľudia, to je pre mňa luxus. A úspěch? Protože teď tady se mnou bezesporu sedí nesmírně úspěšný muž, ale nevím, na co to měříte vy, ten úspěch. Jestli na ty 100 000 prodaných nosičů, nebo na co? Pozrite sa, my máme 26 mnohokrát platinových platní za sebou. To má na svete zo pár umelcov, naozaj zo pár. Takže to je úspech obrovský, lebo je to jasné, že ľudia to berú, že to, že to má zmysel, čo robíme. No a peňazí, alebo tak, toho sme nejak, bohviak, nezbohatli sme na tom, no. Roman Střince píše, chce vám poděkovat za krásné písničky, na kterých vyrůstal. Píše, některé byly osudové. Chápu, že Jožo si zaslouží odpočinout, takže ho zdravím a přeju hodně zdraví. Vy moc muziku neposloucháte. Ne. Ale já myslím, že každý to zná, že má nějakou píseň, která doprovází nějakou složitější etapu jeho života. Doprovázejí vás a nějaké etapy vašeho života, alespoň písně Elánu, nebo to takhle vůbec nemáte spojené? To ne, ja Elan nejak moc nepočúvam, s tým iba pracujem. A ináč muziku žiadnu. Ani rádio, ani televíziu. Ja proste nepočúvam muziku. No a raz za rok si pustím vinilovú dosku Číkega, čo je moja obľúbená kapela, tak to áno, to milujem. Ale ináč nie. Ja som si říkala, že třeba taková tanečnice z Lučnice, když ste tak krásne mluvil o vaší paní, môže přece jenom v té vaší kariére něco pro vás znamenat? No tak je to úspešný hit a urobil som to kvôli manželke, no a myslím si, že je to správny počin, ale ja s tým ináč nič nerobím. Říká Jožo Ráš, dnes byl hostem Radiožurnálu. Elán bude k vidění v Čechách a na Slovensku už od června, potom celé prázdniny a končíte někdy v půlce září, mám takový pocit. Teď to následující turné. Tak přeju hodně klidu, těším se na další setkání. Za rok se ještě zeptám, jestli to s tím koncem myslíte opravdu vážně. To se můžete, ale to určitě ano. Děkujem za všetko a dovidenia. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se daří i vám.